Арҭ амшқәа рзы Аԥсуа драматә театр асценаҟны агастрольтә тур рыманы иқәгылоит Нхыҵ Уаԥстәылатәи ахәыҷтәы театр «Саби». Ԥшьышықәса ирҭагӡаны ари атеатр имаҷымкәа ақәыргыламҭақәа аанагахьеит, уи адагьы Аԥсны араионқәа иргәылсны рҟазара аадырԥшхьеит. Сынтәа иааргаз аспектакль Нарҭ Сасрыҟәеи ацәаӷәаҩи акьанџьақәа рхархәарала имҩаԥыргоит. Ақәыргыламҭа еиҳарак ахәаԥшцәа, қәыԥшцәа ирзырхоуп. Иагьа еиҭанаҳәоит Нарҭ Сасрыҟәа иныҟәарақәа иреиуоу руак. Началось это всё со знакомства и беседой с Геннадием Аламиа, с поэтом народным Абхазии, который очень близко знаком с Осетией, имеет там очень много друзей, разные звания, регалии нашей республики, как южной, так и северной. Поэтому вот тексты, которые звучат в спектакле, они написаны Геннадием Аламиа. Художник, постановщик, известный в Абхазии театральный художник Батал Джапуа. Ну, естественно, режиссёр-постановщик Адгур Кова. Этот спектакль по нартскому эпосу «Сосрухо и Пахарь». Это второй спектакль из трилогии, которую мы собираемся сделать. Будет она из себя представлять, естественно, три спектакля. Это по осетинскому нартскому эпосу, по абхазскому и по адыгскому. До этого мы привозили другие спектакли для самых маленьких, давали ряд спектаклей по детским садам, по школам. В этом году у нас один спектакль на сцене вот театра. Ақәыргыламҭа «Нарҭ Сасрыҟәеи ацәаӷәаҩи» аус адыруларц ааԥхьара рыман Аԥснытәи аҟазацәа, арежиссиор Адгәыр Ақаҩба, асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа, апоет Геннади Аламиа. Уи иалҵшәахеит ҳаамҭа иақәшәо, узыршанхо знеишьақәа рыла игәылҭәаау ақәыргыламҭа. Ну, исходя из того, что вот нартский эпос существует у трёх близких народов, да, адыгов, абхазов и осетин, он решил пригласить, значит, абхазского режиссёра, адыгского режиссёра, ну и местного своего режиссёра и сделать трилогию, да. То есть один из этих спектаклей они сделали уже, второй вот предложили мне и такой постановочной группе из Абхазии в составе там Геннадия Аламиа, нашего поэта большого, и Батала. Меня интересовала прежде всего даже не столько тема, сколько то, что меня впервые в жизни пригласил на постановку кукольный театр, да, то есть я никогда в жизни не работал с куклами, я не знаю, что это такое, да, и мне это было вот, ну, как вызов такой, да, вот, ты не знаешь, а вот ты должен справиться, да. Раз. Вторая, как бы, сложность заключалась в отсутствии драматургии как таковой, поскольку, ну, нету в мире пьесы, да, ну, насколько я знаю, да, ну, нет пьесы. Поэтому мы её сочиняли вместе с художником, с поэтом, с актёрами, буквально как бы на ходу, что называется, да, из этюдов актёрских, из каких-то таких игр, пытаясь вспомнить, какие мы были детьми, что ли, да, поскольку главный адресат — это детская публика, да, поэтому нам надо было быть ещё и не очень серьёзными. Ну, всё это делалось довольно весело, и у них хорошая труппа, хорошие ребята вообще. Они, помимо того, что они профи, они ещё и как люди такие, располагающие к себе, очень гостеприимные, очень доброжелательные. Поэтому было увлекательно вообще. Аспектакль алагамҭазы ахәыҷқәа бзиала шәаабеит ҳәа раиҳәеит Аԥсуа драматә театр аиҳабы Алхас Ҷалакәуа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит атеатр шәахьаҭаауа, атеатр бзиа ахьыжәбо. Избан акәзар, атеатр шәаҭаалар, атеатр бзиа ижәбалар, уи шәыԥсҭазаараҿы акыр ишәыхәоит. Ацәгьеи абзиеи реилыргараҿы, аԥшӡа, иԥшӡам аилкаараҿы уи даара ибзиоу мҩоуп. Абра нас шәызегьы измақәоу шәаҟазар акәхап аҭелқәа. Абыржәы саргьы шәаԥхьа исырцәоит, иҳарцәап ҳҭелқәа. Аспектакль нҵәаанӡа уаҳа ҳнапаҿы иҳамкып, избан акәзар, аҭел иахылҵуа абжьы, аҭел иахылҵуа алашара ирԥырхагоуп актиорцәа. Урҭ ирҭахуп шәара шәгәы иақәшәартә еиԥш аспектакль шәдырбар, ҳарԥырхагахарым. Убыс ҟаҳҵома? Ажәа сышәҭома? Ус анакәха, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәо даҽазнык. Уаԥстәылатәи артистцәа ргәы хыҭ-хыҭуеит, аха ахәаԥшцәа иаадырԥшуа азҿлымҳареи анапеинҟьабжьи ақәыргыламҭа бзианы ишрыдыркыло аанарԥшуеит шьахәла. В данном спектакле я играю не самую заметную роль, вот, но повествование, как и сам режиссёр решил, идёт от лица этого персонажа. Это как повзрослевший нарт Сосрыква. Вот, и через призму его восприятия показывается прошлое, которое вот сейчас мы наблюдаем в этом спектакле. То есть это новелла, именно легенда, как нарт Сосрыку пошёл искать достойнейшего из достойнейших. То есть вот эта вот новелла говорит об этом. Персонаж, который нитью связывает всех остальных, то есть он как бы ушёл в прошлое, чтобы рассказать вот эту вот историю людей, которые показали и научили его чему-то в прошлом самом же. То есть это вот его такая, получается, мудрость, которую он выносит на общее обозрение. С Адгуром Михайловичем Ковы я столкнулся вот первый раз в этой работе, и я почувствовал сразу же новаторские мысли, новаторские решения, что мне очень понравилось. Я люблю этот театр не законсервированный, не классический, я люблю больше экспериментальный, лабораторный театр, вот сам по себе. И когда я увидел его форму, его мысль, которую он развернул при читках ещё, мне очень понравилось. Я сразу сказал, что можно пофантазировать ещё. И мы вот нафантазировали настолько, что появился мой персонаж. Аспектакль иахәаԥшырц араҟа еизеит Аԥсны ашколқәа рҟынтә аҵаҩцәа. Сара стәоуп аԥшьбатәи ашкол аҿы. Дырмит Гәлиа ихьӡ ахуп. Аԥшьбатәи Б акласс. Ҳара алакәқәа бзиа ҳбоит. Ҳаҵаҩи ҳареи абра ҳааит алакә ахәаԥшра, Нарҭ Сасрыҟәа. Атеатр зегьы бзиа ҳбоит, арахь ҳааиуеит, ҳахәаԥшуеит. Ҳара ашкол аҿы Нарҭаа репос ҳахысуеит. Саҭанеи Гәашьа лашәа, Нарҭ Сасрыҟәа иҭахара, Нарҭ Сасрыҟәеи адауи, убарҭ. Атеатр бзиа иббома? Ааи, ааи, сҭаацәеи сареи зны-зынла атеатр ахь ҳаауеит. Сара абыжьбатәи акласс аҵаҩы соуп, сара сырҵаҩы Миота Қьызбеи-иԥҳа лыхьӡуп. Ҳара ҳакласс даара бзиа иаҳбоит Нарҭаа ирызку ажәабжьқәа, иҳахәаԥшырц ҳааит абри. Мой верный крылатый конь Еды! Аԥсны акультура аминистрра аԥшьгарала Нхыҵ Уаԥстәылатәи ахәыҷтәы театр аԥхьаҟатәи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.